Tiko na Yalo Tabu, rua, tolu. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Au sureti iko na vanua sara ga iko duri kina. Vakavinavinakataka mada ga na Kalou na siga nikua. Eso era sa davo tiko na mortuary na mataka nikua. Eso e se bera ni yaco mai ko na, sega ni yaco mai ko ta. Na siga nikua ni sa rawa ni duri tiko, e tuki tiko na uto. Vakavinavinakataka mada ga na Kalou. Haleluya, na siga nikua. Turaga, keimami vakavinavinakataka na nomuni yalodina na Kalou ena mataka ni siga nikua. Ni rawa ni vakayaco na kena irairai. Ni keimami qarava e dua na yaca na Kalou. Na yaca o koya e uasivi ena veiyaca kece ga. Kemuni na vakacoka, veivakarautaki, veiserau ni veimaroroi. Na Turaga na katakata ni loloma ni bula vata kei kemuni. Keimami ciqoma, receive-taka na siga nikua. Haleluya, me rokovi na yacamuni. Ni oti na bori, na kau sureti iko na wekaqu. Tavaraka mada ga na veiyalo tala, so na ka eda lako curuma, rogoca. Kaya na iVola Tabu ni sega ni valavala ca na tamata kece ga. E so na rai, e so na dusi, e so na ka iko lako curuma na siga nikua. E dua na yaca, nona vosa ena vakasavasavataki iko. Ia na yaca i Jisu na siga nikua. Kerea mada ga na veivakabulai, kerea mada ga na veivosoti. Ka vaka sa vaka na ka kulakula, ena vaka na uca vulavula ena mataka ni siga nikua. O koya kece ga sa vakatusa, sa yalodina ka yalododonu ko koya. Na bokoca veivakasavasavataki. Masu mai, masu mai. Kevaka iko sega ni yaco mai, biuta ga nomu kato. Tavaraka mada ga eso na ka e sega ni vaka lomamuni. Haleluya. Turaga, vinaka vakalevu. Keimami sa tavaraka, tusaqata ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Every spirit that does not belong to you, we cast you out with the lake of fire. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma, nomuni yalodina Turaga. Haleluya. Mataka ni siga nikua, matai ni ulutaga vei keda. Siga nikua, vakavinavinaka na Qase Levu. Na vua na Qase Levu ena mataka ni siga nikua. Masulaka mai na nodrau bula. Kerea mada ga na vuku vakalou, vakalomalagi. Na mata me rau raica na veika e sega ni rairai. Rogoca na veika e sega ni rogo rawa. Vakavinavinakataka na parofita ni gauna oqo, na daunikoula kai Viti. Na kena vakadewataki na vosa ni Kalou. Vakavinavinaka mada Global Conference mai na 18 ki na 20 ni siga. Na cagi koya e vaka na yavayava ni bukawaqa me na vakasini kina na vanua ya. Haleluya. Masulaka mai, masu. Cabora, ira na veiso. Haleluya. Kaikai na stage, na veika kece ga. Masulaka, vakavinavinakataka. Receive-taka. Na sala e 14. Era tu cake, era lako mai na wheelchair. Haleluya. O ira na sereki, o ira vesuki, era sereki. Na bobula era vakalalataki ena kaukauwa ni yaca i Jiova. Luke 4:3. Haleluya. 38, kaya na vosa. Ni sa tu i loma na yaca i Jiova. Vanua tale e tutu vinaka. Masulaka mai na bula, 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 bula. Haleluya. Masulaka mai na noda vanua. Haleluya. Turaga, vinaka vakalevu. Haleluya. Masulaka mai na noda vanua. Masulaka tale mai na veimatalotu. Sa mate ni taumada na veiulutaga oqori. Ni o tu cake ni o masu. Raica tiko ni o koya e bula. E tu ena mata ni katuba, raica. Vakarorogo tu na bula ni siga nikua. Turaga, vinaka vakalevu sara na nomuni loloma. Nomuni veivakarautaki, keimami sa masu na Kalou. Keimami ciqoma na ivotavota vinaka. Kemuni vakarautaka ena mataka ni siga nikua na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na bula. Na vuvale vaKasi Levu. Vinaka vakalevu na neimami vanua. Na neimami matanitu. Keimami sa masulaka na Kalou. Ni na vakayacora, veivuke, veivakarautaki. Katuba e tasogo, keimami sa cudruva. Keimami vosataka. We call open doors, Lord. In the name of Jesus. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina Turaga. Keimami masu ena yaca i Jisu, na neimami Turaga. Amen. Hallelujah. After you answer the first prayer request, good morning. Karua ni ulutaga vei keda na mataka ni siga nikua. Hallelujah. Masulaka, short prayer for the government of the day. Hallelujah. Veiliutaki na veivanua kece. Hallelujah. Ena mataka ni siga nikua. Vakavotuka mada na matamu ena mataka ni siga nikua. Masu mai. Masu mai cake. Hallelujah. It is your responsibility to make this wonderful morning. Masu. Masu me rawata na Kalou levu me qarava na mataka ni siga nikua. Masu ena mataka ni vakabauta. Hallelujah. Oh, we thank you, Father God. Oh, Lord Jesus, we thank you. We thank you, Father God, for the anointing and the appointing. Hallelujah. Because you are our victory. Ena mataka ni siga nikua, we pray. We pray for the government of the day, the private sector. Hallelujah. The Muslims, everyone in the working world. Those that are tuning live this wonderful morning. Oh, hallelujah. We thank you, Father God, for the wisdom of our Lord. That they will continue, Father God, to lead. Lead under your guidance. Lead under the Holy Spirit power and presence. Lead, hallelujah, this wonderful morning. Because you are our victory. Ko ni vakatara na mataka ni siga nikua. Turaga, ni masu na vakabula. Bula ni Hallelujah. E levu era sa sara tiko mai. Those that are watching, but you are here. Hallelujah. You are here, right here, right now. Masulaka. Masulaka. Pray that the Holy Spirit power, Holy Spirit power will come upon us. Holy Spirit power will lead us. Holy Spirit power will meet those who are listening this wonderful morning. Hallelujah. Masu, masu, masu mai na Kalou. Lord Jesus, we thank you. We thank you mightily, Father God, for the opportunity. The opportunity to come and learn. The opportunity to go to a Bible study. The opportunity to praise. The opportunity to worship you this morning. Lord Jesus, we pray that your Holy Spirit power will lead us today. Your Holy Spirit power will open up our hearts, our hearts, our minds, hallelujah. That we take, we grasp, hallelujah, and use it in our everyday life. Lord Jesus, we pray over all those, hallelujah, that are tuning in, that are with us this morning. We pray, Lord, that you will lead us in service this wonderful morning. You will convict our spirit. Hallelujah. You will convict our spirit, Father God. Oh, hallelujah. That we will submit to your word. Because your word, Lord, is a lamp to our feet and a light to our path. Lord Jesus, we pray this prayer. In Jesus' wonderful, mighty, and awesome name we pray. And everybody say, "Amen. Amen and amen." Give a hand clap to the Lord this morning. So, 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 my hallelujah. Hallelujah. We take this time and the opportunity to welcome you all in the mighty name of our Lord Jesus Christ. For those that are present here, hallelujah. Because He allows, like I said, if you are here this morning, then He allows for you to be here. Hallelujah. Vakavinavinaka tiko vua na Kalou vei keda na tune in live on Facebook. Hallelujah. We greet you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Thank you for taking the time, the effort, and we hope that the Bible study today will convict you, will guide you, will lead you and your family as you make this place. Give a hand clap to the Lord this wonderful morning. As I ask the praise and worship team, go now, praise the Lord. I will not continue to look to you 100. Hallelujah. Hallelujah. Give a hand clap to the Lord this wonderful morning. I will ask us now to all take our seat. Taura na noda dabedabe na matai ni siga nikua. Niu na sureta na matai ni tukuni yalo vei keda. Hallelujah. Pastor Isaiah Tamainibulubulu. He hails from Nauluvatu, Nakelo, Tailevu. He's married to Ranjini Kotala Siniana Tamainibulubulu. Works as a social media officer one, media and customer service department, in the England South Zone, under the leadership of Senior Pastor Henry Sandy, Executive Media Marketing Administration, Pastor Ophir. Let's give a hand clap to the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. God is good. All the time. All the time. God is good. Amen. Au taura na vinaka qo meu vakavinavinaka kina vua na Kalou na Yalo Tabu. Na nona loloma, na nona veitaqomaki mai. Na vanua balavu au kaca mai, rawa ni mai tiko tale kina kei na kemuni serau ena mataka vinaka nikua. Emeni. Kena karua ga, au via vakavinavinakataka na bula na nodrau na veiliutaki, na bula nei Se Qaselevu, dina ni rau sega ni tiko, se bera tiko mai, o Mam Global Director, kei na nodratou bula na matavuvale va First Family, ni soli na ivatavata qo, kemudou sarava tu ga mai. Mai soli vei au na mataka nikua meu tukuna kina na vinaka ni Kalou ki na noqu bula kei na noqu matavuvale. Ka vaqo na Same wase 1. Sa kalougata na tamata sa sega ni muria tiko na nodra ivakavuvuli na tamata ca, se tu ena nodra sala ivalavala ca, se tiko na nodra itikotiko na dauveivakalialiai. Ia sa marau tiko na vunau i Jiova, a sa vakananuma tiko na nona vunau ena siga kei na bogi. Ena tautauvata kei na kau sa tia ena bati ni uciwai, sa vuataka na vuana ena kena gauna, a drauna ena sega ni malai. Ia na ka kece ga e cakava o koya ena yaco. Era sa sega ni vaka kina na tamata ca, era sa tautauvata ga kei na qai ni sila sa cagi ena tani. O koya oqo ena sega ni tudei kina na tamata ca ena nodra soqosoqo na yalododonu, se o ira na ivalavala ca. Ni sa kila ko Jiova na nodra ivalavala na yalododonu, ia na nodra ivalavala na tamata ca ena rusa laivi. Emeni. Au vakavinavinakataka vakalevu na mataka ni siga nikua. Au sega ni taura vakabula, au vakavinavinakataka vakalevu na bula na marama na watiqu, nona soli au tu mai meu gole mai Viti. Haleluya. Ni va tu qo na draki e Viti. Emeni. Au gole taudua mai, au vakavinavinakataka vakalevu na nona bula. Dina ni online tiko mai o koya na Facebook i vale. Haleluya. Na watiqu, vinaka vakalevu na yalo vinaka. Vinaka vakalevu na veivakabauti. Rawa ni soli au tale mai kina meu mai tiko i Viti. Meu mai donuya na conference. Vakavinavinaka tale ga vua na liuliu ni noqu zone, Pastor Sene, Pastor Henry Sandy. Vinaka vakalevu na veiliutaki vinaka vei Mama Ema. Vinaka vakalevu na veiliutaki vinaka. Wase ga vakarua na noqu tukuni yalo, sega ni vakabalavu toka na siga nikua. Matai ga na nona veivakarautaki, na veivakabulai na Kalou, kena ikarua kei na nona veivakarautaki na noqu bula. 2010 au solia kina noqu bula vua na Gone Turaga o Jisu Karisito. Duri tu qo, dua na tamata e sega ni taucoko na nona bula. Tamata vakasisila. E vinaka cake na vakasisila vua na kavu ni benu. O yau na boto ni kila vinaka na bai ni vuaka, na boto ni raya, tiko kina na uro ni bui ca, o yau tiko i kea. Emeni. Dau yalewa, au nanuma de sa donu tu, dau butako, dau vakarautaki ira na marama. Emeni, noqu dau yalewa. Ia au nanuma de sa koto ya na bula. Au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni takoso noqu bula. Rawa niu veisau kina ena kapitali oqo. Au dau gunugunu yaqona. Emeni. Neitou vale era qaravi kina o ira na le 13 na koro vakanakelo. Au kila na lose, au kila na cava na qaravi yaqona. Au kila na cava na yaqona me logunu ena gauna ni, me gauna logunu drokadroka. Ka kece au kila. Ke ni tukuna na butako, kila tale na butako. Tiko tu e cake na vatagedegede ni butako. Kevaka ni kila na maruana, au se qai fomu 2 ga mai All Saints mai Labasa, au sa gunu, au sa kana maruana. Emeni. Emeni. Na ka kece au vakamuria tu mai. Au nanuma de sa donu. Na ka e vunitaka tu vei au na vu ni ca. Haleluya. Au qai veisau ena 2010. Dua na, rua na gone rau mate mai Afghanistan. Qai au sa tu mai loma ni bai ni Kalou, qai butu tale i tuba. Au lai gunu yaqona, voleka sara meu mate. Noqu vakasama sa cici mai vaqo, ke o sega ni vakatusa nomu bula, iko ni mate ke iko lai eli. Au qai vakatusa noqu bula vua na Kalou. Turaga, ni veimaroroi tu mai vei au, nomuni buca ni valu, ni caka na ivalu. O kemuni ga na Kalou oqo, o ni na veimaroroi vei au na siga nikua. Dua na mate levu e yaco vei au, batabata tu na vanua, winta tu i tuba, lutu tu na snow, qai yaco vei au dua na masa levu ni sa oti na gunu yaqona. Kemuni na Turaga. Qai voleka sara me sa cavuka i kea, me keirau sa veitalatala i kea vata na noqu icegu. Au qai vakatusa noqu bula vua na Kalou. Turaga, au sa vakatara na ka o ni vakatabuya vei au. Au sa vakatara na gunu, au sa vakatara na gunu yaqona. Ke sega vua na noqu bula, ena vuku ni nomuni cakacaka, me yaco ga ki nomuni lewa. Kevaka sa sega ni dua na kequ yaga ni dela ni vuravura oqo, me yaco ga ki nomuni lewa. Au sa solia tale noqu bula vei kemuni, ni vakavoui noqu bula, ni dabe noqu bula mo ni mai liutaka. Noqu vosa ka tale ga vua na Kalou na lailai na cecere na dokai. Sa keirau veitalatala i kea vata na masa. Sa buno mai na goqu, sa moce. Sa vutivuti vei au na vanua ya. Au sa lesu tale i vale. vata na marama na watiqu. Ia. Mai na gauna ya me yacova mai qo, au sega ni gole lesu tale. Baleta noqu vakasama sa kila tiko ga. Ke qai lesu tale, ke qai lai gunu yaqona tale. Sa na toki na Joni wase 15, tikina e 1 kei na 2. Koya na vale dina sa vakatoni ga o were ko tamaqu. A tamaqu kece ga sa sega ni vua sa tale mai ko ka. Ke ko na tara na yaqona sa na tale u sara i ka, same time. Emeni. Au vakavinavinaka kina vua na Kalou ni nona veimasu mai na Kalou me yacova na tiki ni siga qo. Emeni. Karua ga ni wasewase, haleluya, nona veivakarautaki na Kalou. Kalou qo, Kalou dina. Emeni. Kalou dau veivakarautaki. Kevaka sa veivakarautaki na Kalou, mai na dela na mai Moraia vei nona tamata. Emeni. Ko veivakarautaki tiko na siga nikua. Emeni. Vakatoka mai na noqu votovoto. Yabaki sa oti sa cegu na cakacaka. Emeni. Baleta na mataqu mau e mavoa na loma ni mataivalu. Au sega ni raica ra yawa na ka dodonu mo raica. Au sa biuta na cakacaka. Au sa mai full time tiko. Haleluya. Ena kena vakadewataki tiko na vosa ni Kalou. Au raica na nona veivakarautaki na Kalou. Emeni. E veivakarautaki ni rau bula matavuvale. Rawa ni mai butu tale kina eke na dela ni soso oqo. Emeni. Veivakarautaki na tikite. Tikite ni waqavuka mai Igiladi eke. Haleluya. Au sauma wale ga kina e 260 na pauni. Mai Igiladi eke. Ko vakavinavinakataka kina, ya dua na nona veivakarautaki. Emeni. Na Kalou. Haleluya. Vica na yabaki sa oti, yabaki ni muri, ke o donu. Gole na qase levu i Amerika. Au sa qai, Turaga, ia mo lai tubi tu mada ga na nona kato qase levu. Se mo lai veivuke tu ga na veimasi vei qase levu. Na digidigi au cakava ya, baleta na tukuna tiko o qase levu, when there's a will, God will provide the way. Amen. Noqu vakaio, noqu tukuna ga mo lako i ka. Amen. Check taka na noqu baki, tu kina na so na ilavo, papa qo, na noqu vata sara i Amerika qo. Ya na nona veivakarautaki na Kalou. Amen. Au gole Amerika, au lesu tale i Igiladi. Ia, na loma ni bai ni Kalou qo, dua na ka na veivakarautaki ni Kalou. Ni na noqu tiko ena loma ni mataivalu, au sega mada ni cakava rawa na noqu visa. Na gauna qo, e soli vei au e 10 years multiple. Hallelujah. Gole Amerika. Emeni. Au sa lesu mai vakalia mai Amerika, nona gole tiko ga na qase levu. Emeni. Sa lesu tale mai Isireli, na nona veivakarautaki tiko na Kalou. Qo sa tu tale tu qo i Akofo. Hallelujah. Emeni, na komisini qo. Ni bera ga ni tinia, vica ga na siga sa oti. Emeni. Au rogoca ga ni vei qase levu ni caka na gole i RKS. Sega ni dua vei au na, sega ni ilavo tu vei au. Au sili ga vakatotolo, vakaturaga, e mo donu yani e lakolako ya. Au via muria ga na nomuni tamata. Au lako ga mai vua na bus stop. Tu ga vua na bus stop ga sa cau ira mai dua na rental car. Ko lako tu ga mai, kele vei au, tukuna o koya, brother Vodo, gole vei, au gole Nausori. Cici vei kau mai o koya i Nausori, vakasoburi au, sega ni so vaki dua na ilavo. Nona veivakarautaki na Kalou. Au bolei keda na duru tu na kemuni siga nikua. Bolei keda na nona tamata keda dabe tiko qo. Emeni. Na Kalou qo e sega ni dua na ka e dredre vua. Emeni. Na veika kece e dredre vei keda e rawa ga vei koya. Emeni. Mo tinia ga, tukuna vaqo na Neomi 1:9. Sa yalovinaka ko Jiova, sa vakaruru na siga rawa. Kilai ira era sa vakarerevaki. Vosa tale vua na Kalou na lagilagi, na rokovi, cecere na dokai, me nona tiko. Praise the Lord. Vakasosota mada ga na Kalou, vakasosota ga na bula na Ace Kavanibulubulu. E cavutu sara mai Igiladi na siga nikua. Me rawa ni mai tukuni yalo tu mai Akofo na siga nikua. Akofo, ciqoma na message e lako tu na siga nikua. Kena imatai, e ciqomi Jisu na 2010. Yaco mai me ivakataratara tale na nona bula. Kaya tiko vei keda na iVola Tabu, Kalatia 6:7, ni noda na Kalou ena sega ni vakalialiai. Ka kece ga e kaburaka na tamata, ena tamusuka tale ga ko koya. Nikua sa mai vakadinadina. E lako mai, tucake tu mai na bus stop. Me lako mai dua na rental car. Me kauti koya sara ki na vanua e via lako. Noda na Kalou e sega ni dua na ka e dredre vua. Kaya vei keda na Kalatia 6:8. Kevaka eda sa kaburaka na ka ni domo yago, ena tamusuka na rusa. Kevaka eda sa kaburaka na ka ni Yalo Tabu, ni cava na bula oqo, bula tawamudu, e vakarautaka na Kalou vei kedaru na siga nikua. Au sureta kina vakatani tu ga e karua ni tukuni yalo, Radini Talatala Qase Waia Qiboni, e cavutu mai na koro Nagigi, Nasavusavu. Vakawati vei Talatala Qase Jovelisi Qiboni, vata tiko na luvedrau, nurse by profession, ena CWM Hospital, veiqaravi tiko ena neitou season, biuta vata na ligamu, ni da kidavaka tu na bula ena siga nikua. Praise the Lord. Iperiu 11:6, sa sega na vakabauta, sa dredre sara me daru vinakati. O koya e torova na Kalou levu oqo me vakabauta ni bula o koya. Koya dau saumi ira tale ga era sa dau vakasaqarai koya. Jeremaia 17:7, kalougata na tamata sa vakararavi ki Jiova, ka nuitaki Jiova duadua ga. Na Maciu 6:33, dou vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu. Soli na kena ikuri vei kemudou na veika kece ga oqo. Taumada au duri ena mataka ni siga levu vinaka nikua, au vakavinavinakataka na Kalou levu na Yalo Tabu ni vakatara meu duri tale ena vanua qoka, Stewart's Street, ena Akofo Hope ena mataka vinaka nikua, meu mai tusanaka ga na nona vinaka, na nona talei na Kalou levu qo ki na noqu bula kei na noqu matavuvale. Au vakavinavinakataka na Kalou levu qo na nona loloma mai na dua na mataka au yadra cake. Ena mataka nikua au raica na rarama ni matanisiga, keitou veirogoci domo vakaveitinani, vakaveitamani. Mataka vinaka nikua au laveta kina na Kalou ena aua vinaka oqo. Au sega tale ga ni na guilecava meu na dau acknowledge taka na bula ni veiliutaki ena mataka vinaka nikua, na bula vakamatavuvale vakaveiliutaki ena loma ni New Methodist Christian Fellowship, na bula ni Qase Levu, na bula na marama qaqa ni Kalou, na Global Director, vaka kina na nodratou bula na gone kei na nodratou dui matavuvale. Ena platform ka ratou trust-taki kina na noqu bula, meu mani bau roster-taki tu kina na siga nikua, meu mai vakatusa kina na vinaka, na talei ni Kalou oqo ki na noqu bula kei na noqu matavuvale. Au na sega tale ga ni guilecava na nona bula, na bula ni noqu matavuvale, na turaga na watiqu. Au kila kevaka na tune in tiko mai na Facebook, mai na Black Rock mai Nadi ena mataka vinaka nikua, vaka kina na nodratou bula na gone, na duidui ni vanua eratou vuli ka tiko kina mai Matavatucou, vaka kina mai Lomaivuna, eratou tiko yani na tiko mai Vunidawa ena mataka vinaka nikua, na kena dau tokoni tu na bula. Emeni. Na veiqaravi ena loma ni valenivolavola liu ena loma ni New Methodist Christian Fellowship, ka vaka kina na cakacaka ena Circular World ena mataka vinaka edaidai. Au vakavinavinaka na mataka vinaka nikua ni soli vei au na opportunity qo meu mai tusanaka na vinaka ni Kalou ki na noqu bula ena mataka vinaka nikua. Au na wasea ga vakarua na noqu tukuni yalo na mataka vinaka edaidai, na kena imatai ga na nona veivakarautaki kei na veisotavi ni Kalou qoka, ni o koya sa rui Kalou yalodina. Na kena ikarua, na bula ga ni tamata yalovinaka ena mataka vinaka nikua. Na ilakolako oqo sa gadreva ga na bula ni tamata yalovinaka ena mataka vinaka edaidai. Na kena imatai, na nona veivakarautaki na Kalou levu oqo, ni Kalou oqo ko na Kalou yalodina. Au kila ni levu na gauna sa da rogoca oti na veitukuni yalo lelevu, na dau tukuni yalo kina, tukuni yalo tawa qase, tukuni yalo ena mataka vinaka nikua. Ia na loma ga ni vica na macawa sa oti, au kila kevaka kemuni rogoca tiko me introduce-taki tiko nikua niu cakacaka tiko na CWM. Mataka vinaka nikua na veiulunivanua au lako curuma ena vuna ni cakacaka. Loma ni vica na vula sa oti, au kila niu sa tukuni yalotaka oti, revoke-taki kina na noqu leseni cakacaka vakanasi. I'm still a registered nurse, but right now I'm practicing as a non-nursing duties in the CWM hospital, but I'm getting the full pay. Kau vakavinavinakataka kina baleta na Kalou oqo ko na Kalou yalodina. Emeni. Levu ra raici au, levu ra vakatarogi au ni mai cakacaka tiko CWM. Ia au qai na dau vakananuma na levu na gauna, na gauna sa tukuni kina meu sa lako mai, sa revoke-taki na noqu leseni, meu lako mai meu mai cakacaka e CWM. Au qai dau kaya vaqo, Turaga, ni qai dau nanuma baleta we have a different story. Au kaya vua na marama na sister i valenibula, we have different story of why I didn't pay for my license. Au qai dau kaya tiko vaqo, Turaga, ni qai dau nanuma levu na gauna au biuta tu i Vunidawa, I apply for my leave, au lako vua na HQ meeting, au lako na vua na cakacaka ni Turaga, Turaga, ni qai nanuma ya. Ia na Kalou ko qai favour-taka. Amen. For how many months I'm working, I'm still getting the full pay as a registered nurse. Amen. Au laveta kina na Kalou ena mataka vinaka nikua. Na Kalou oqo ko na Kalou yalodina. Au bolea kina na bula dabe nikua. Ni cakacaka na loma ni bai ni Turaga, e sega tale ni dua e uasivita. Emeni. Ena mataka vinaka nikua sa rauta me ra dau tukuni yalo na full time, era kaya, e sega na peni ni volavola e toqa rawa na kemu isau va na loma ni bai ni Turaga. Au veisau mai na veiminiti, na veiaua, na veisekodi ni nomu bula ena mataka vinaka nikua. Au kila ni keda sa rogoca oti na tukuni yalo i Talaqase, na nona vavarau me sa biubiu yani tiko qo na ono na macawa mai Black Rock. Emeni. Au vakavinavinakataka na Turaga, mai kaya tiko vei Talaqase, vei au, I take it in a positive way, na Kalou. Emeni. Na raica tiko, rogoca tiko, levu na ka sa yaco tiko va na Circular World. Emeni. Na mataka vinaka nikua, o koya via tukuna tiko ga mai vei au, indicate-taka tiko mai vei au. Emeni. Kevaka au biuta qo na cakacaka na loma ni bai qoka, o koya e sau levu. Emeni. O koya na raica na neitou welfare vakamatavuvale, o koya e raici iratou na luvequ. Emeni. Au sega ni lekataka kina e dua na ka. Baleta o koya e vakadinadinataka tiko na vica na macawa, vica na vula au mai vakanadakuya na noqu mai tiko qoka e CWM. Au raica na veimaroroi na liga ni Turaga vei rau na gone rau tiko voli mai Vunidawa. Na kovate e sega vakadua ni lala, na gone e lala kina o koya e takoso. Emeni. Na mataka vinaka nikua, macawa sa oti keda kila na cakacaka vakamatanitu veisaumi na veimacawa rua. Macawa sa oti au qai biuta yani na card nei Talaqase, ka mo koya vakauta mada mai vei au dua noqu ivodovodo, au via lako sobu yani. Au sa qai dabe vakamalua, au tara na talevoni, au qai vaiva vei koya, au qai kaya vei koya, emeni, e sega ni dua na ka e lako mai va na kemu isau. Emeni. Macawa sa oti, e bera vaka tukuni yalataka tiko ko mai Jaire, e bera na nodratou transition, na nodratou veisautaka mai na Ministry of Health kei na Ministry of Defence. Ia vei au e vakacegu tu na yaloqu. Emeni. Na mataka vinaka nikua. Levu na musumusu, levu na ka e saumi. Emeni. Na mataka vinaka nikua. E sega ni veiraurau kei na ka au taura e ligaqu. Emeni. Na mataka vinaka nikua. Ia au vakavinavinaka baleta ni Kalou oqo ko sa na suma oti mai na noda veimataka. Na mataka vinaka nikua. A tukuni yalataka tiko tale ga se mai Jaire. Loma ni rua na macawa yani ya. Keitou volivoli tiko. Emeni. Mai extra. Au laveta kina na Kalou ena mataka vinaka nikua. Au vakavinavinakataka kina keda dau rogoca tu na veitukuni yalo, na tukuni yalo tu kina so na full time. Na gauna sa volivoli tu kina, vakiro na vuvale vakaveiliutaki mai extra. Au sega ni kila ni dua tale ga na troli au biliga tiko ya. Na troli e lako vana loma ni noqu motoka. Au qai raica, au qai kaya vei Talaqase, na Kalou gone, o koya sa na suma oti mai na noda veimataka. O koya e kila ni ko na sega ni veisaumi na macawa sa oti. O koya qai vakarautaka na ka me biubiu sara ga na siga me macawa me biubiu kina Talaqase. E lako yani na shopping, na shopping qo keirau se bera vakadua ni bau cakava na loma ni rua matavuvale. Keirau cakacaka vakamatanitu, ia keirau rawa ni shopping, but ka tiko koya mai January, keirau rawa ni cakava na volivoli ya, kevaka e dua na oga, oga ni tevutevu beka, se dua na oga ni mate, na loma ni bula vakaveiwekani, but to our family keirau sega ni rawa ni cakava ya. Au qai vakavinavinakataka na 400 plus shopping. Na ka rau sega ni keirau sega ni volia me rau kania na luvequ, e rau kania. Na ka keitou sega ni dau kania vakamatavuvale, au raica mai na loma ni troli. Na gauna sa tukuni kina vei au meu lako, me lako mai Talaqase, me bili sobu na troli, me lako me lai load-taki vua na motoka. Sa soli vata mai na rasiti, au taura na rasiti, au sega ni kila na lako ni wai ni mataqu vua na loma ni lift ni sosolia vei Talaqase. Au qai kaya vei koya, levu na gauna. Dua na gauna come to an extent, au mai cakacaka tu e HQ, sa dau kaya o Talaqase, na yaga beka na nomu cakacaka tu na HQ. Ena yaga beka. Au qai kaya vei koya, na dua na gauna iko na raica. Na gauna lako mai kina na noqu motoka, na gauna lako mai kina na motoka, au kaya vei koya, qo na cakacaka na loma ni bai ni Turaga. Na gauna au sa solia kina vei koya na rasiti, au qai kaya vei koya, qo na cakacaka mai na loma ni bai ni Turaga. So ga na ka lalai sega ni taucoko. Ia au yalodina tu kina na veigauna. Au cakava dua na veiyalayalati. Na loma ni yabaki qo mo kakua ni mistake. Kevaka e sega mada ga ni dua na ka au mai cakava, au na lako tu ga mai na every weekend, baleta niu cakacaka mai na Moniti ki na Vakaraubuka. Qai dau kaya, Turaga, na veisiga Vakarauwai, Siga Tabu, o yau meu cakacaka na loma ni bai. Kevaka mada ga au lai vasikuro tu, se lako mada ga meu lai vasia tu mada ga na veleti. Let it be, baleta kemuni kila au na sega ni rawa ni sova rawa na loma ni bai qoka, na loma ni vuvale vakaveiliutaki, na ka levu kemuni cakava. Kemuni restore-taka na noqu bula ni matavuvale. Kemuni vakabula na luvequ. Kemuni solia vei au na luvequ vakayalewa. Na ka kece qo au sega ni sova vakailavo. Ia na ka lalai ga au rawa ni cakava tu, meu rawa ni cakava tu na loma ni bai qo. Turaga ni qai vakayagataki au tu kina. Au vakavinavinakataka kina na Kalou ena mataka vinaka nikua. Bolea kina na bula ena mataka vinaka nikua. Dua beka iko dave nikua, iko dau vakawaletaka tu na cakacaka na loma ni bai ni Turaga. So na ka lalai iko cakava tu qori, iko nanuma beka sega ni dua e raici iko, na Kalou qo e raici iko tiko ena mataka vinaka nikua. Na kena ikarua ga na mataka vinaka nikua, na bula ga ni noda yalo vinaka na mataka vinaka nikua. Levu na ka keda na lako curuma, levu na ulunivanua, levu na vosa. Emeni, na mataka vinaka nikua. O yau e dua ka qoka na Facebook. Au vaka Facebook account, au rawa ni share, but meu vosa lesu me dua na tamata e vosa mai vei au va na Facebook, au sega ni dau sauma lesu. Tutu yadudua meu qai dau sauma lesu. Mataka lailai nikua, ka vaqo na nona vosa na Same 34:12. O cei na tamata sa vinakata na bula, sa via raica na veisiga vinaka? Tarova na yamena mai na ca kei na tebe ni gusuna me kakua ni vosataka na ka lasu. Kalou vaka o koya e rogoca na nodra masu na tamata yalododonu, e qara na daligana kei na nodra masu. Ia na mata i Jiova sa duatani vei ira sa tamata ivalavala ca, me bokoca lai vei vuravura na kedra ivakananumi. Vo tiko ga e vica na miniti meu lako sobu mai na mataka nikua, meu biubiu mai CWM. Au sa raica e va na miss call va na noqu talevoni, au tu qirita lesu. Valenibula mai Vunidawa. Ratou sa kaya, galu tu vakadede na marama nasi qo sa qai kaya mai vei au, iko sa rogoca dua na itukutuku, sa yaco yani vei kemudrau dua na itukutuku, ratou mai tarogi iko i keka. Au qai kaya, io, iko sa cakacaka tiko mai CWM. Au qai kaya vei koya, sega. A qai kaya mai o koya, vosota kevaka au sa sisio ni vakadewataka yani vei iko na itukutuku qoka. Mo na qai vakadewataka vei talatala, vei charge, emeni, na vanua e tiko mai kina. Au kaya, na cava ya? Nomudou tata levu, o koya sa batabata toka na yaqona sa mai biu va na mortuary. Dua na turaga, rogo, kilai na buturara ni kakaburaki na noda walesi. Levu na gauna au kila ni dau dabe vata na turaga na qase levu. Mataka vinaka nikua sa kaya mai vei au, o koya sa vakacegu na mataka nikua. Na vanua na imatemate sega ni dua e tadra na vanua e kune kina na mataka vinaka nikua. Ia na Kalou e kila ga na ka dou kaya va na Facebook. Dua na gauna sa block-taki keirau vakaveiwatini vaka Facebook. Ni dau wasea tiko yani vei koya tara qase baleta ni rau veitacini. Io, au na gauna kece, na soqo lalai, na soqo lelevu, lako mai na nodratou matavuvale. Au na cola galugalu tu ga. Au na dau kaya tu ga vei tara qase, io daru lako. Io daru lako, baleta ni ratou veitacini. Ia na mataka nikua ni gauna sa tukuni mai kina vei au, o ratou na nasi eratou ciciva sara na nodratou vakasama, baleta ni ratou friend vaka na Facebook. Eratou ciciva na nodra vakasama, baleta ni soqosoqo lotu qo na ka e dau vakaya vaka na Facebook. Baleta na gauna sa block-taki keirau kina na luvequ ga na tagane, eratou sa qai dau lako mai o koya, na, iko raica na ka e biuta o Talevu vaka na Facebook. Iko raica na ka e kaya o Talevu vaka na Facebook, ko kakua ni kauwaitaka. Ia na veitacini vakadra e tu. Ena mataka vinaka nikua, turaga rogo levu, se tamata bula, se ua bula na bula, mataka vinaka nikua. Ia au vakavinavinakataka na Kalou, qai kaya ga vei tara qase mataka nikua, sa qiri mai o koya, ni oti ka vica na miniti mo biubiu mai. Au qai kaya vei koya, ia, na ka e cakava na Kalou, kedaru, daru vakavinavinaka tiko ga vua na Turaga, mai tawasei keda vakaveitacini na soqosoqo lotu daru mai tu kina na mataka vinaka nikua. Rawa ni da veivosaki vakavinaka na gusu. Ia na yalo ni tamata e ca na mataka vinaka nikua. Au kaya na voleka na bula na mataka vinaka nikua. Meda dau vinaka tu ga na yaloda na mataka vinaka nikua. Na yalo vinaka tu ga na veigauna na mataka vinaka nikua. Levu na ka iko na lako curuma me na mataka vinaka ni dai. Ena vosataki beka na mataka vinaka nikua. O yau au kaya na mataka vinaka ni dai, na Kalou o koya na veisaumi. Ena gauna ga e veisaumi kina, na sega ni taura rawa na nomu vakanananu ena mataka vinaka ni dai. Au via bolea kina na bula e dabe ena mataka vinaka nikua. Mai tukuni yalotaka tiko na ka levu e cakava tiko na Kalou. Nona veivakarautaki, nona veisotavi ena mataka vinaka nikua. Au mai tinia ga na mataka vinaka ni dai, na nona yalodina na Kalou levu qoka. Vakavakarau tiko na Global Conference ena mataka vinaka nikua. Talatala qase tu mai Black Rock ena mataka vinaka ni dai. Au dau dabe, au dau cola duadua tu ga na admin na loma ni zone. Na veigauna, na duidui ni vanua ra lako mai kina, ra takoso mai wai. Niu kaciva na bose, na veigauna kina na dabe kina. Au kila na nona strength na tu mai cake ena mataka vinaka nikua, na strength ni soli ka. Io, au vakavinavinaka tu ga vua na Kalou, me dau kaya tu na noqu vaqa ni masu, Turaga, kevaka au tu varovaro ni soli ka, ni qai dau nanuma ga so na ka lalai au dau yalodina tu kina vei kemuni. Keirau dau cakava tu, sega beka ni dua e raica na mataka vinaka nikua. Matai ni gauna sa tukuni mai kina na 600, the same night, qiri mai e dua na qase ni lotu me mai na mataka vinaka nikua. Na qase ni lotu qo au dau voli talo tu ga vei koya na veigauna. Meu kauta tu mai na matavuvale vakaveiliutaki ena mataka vinaka nikua. Sa kaya mai o koya, Radini tale qase, au sa na sauma na nodatou 600. Na gauna ga iko raici kina me iko kauta sobu, kaya mai vei au na position taka yani Vunidawa. Au vakavinavinakataka kina na Kalou. Na karua ni neimami dabe na regional combine, keimami dabe sara mai vua na dua na worship center sara mai cake, takoso i wai. Au vakavinavinakataka na Kalou, keimami sa dabe na bogi ni siga sa bogi levu. Vica na kaloko au qai biubiu e Laucala. Au lako cake, au drive cake, au lai takoso i wai na lomaloma ni bogi. Au yaco yani sara ka dau qai kaya, Turaga, kemuni raica tu na ka kece qoka na mataka vinaka nikua. Kemuni na sotava na neitou soul, na naba, na iwiliwili, na ka taucoko, na expenses taucoko, kemuni na veivakarautaki. Na gauna keimami sa dabe kina, sa veitalanoataki tiko na transport, sa vakaraitaki mai vei au na deposit ni basi. E mai na mataka vinaka nikua, e 400 sa deposit oti, na 1920 na sau ni basi. E teitei tale kina na qase ni lotu qo na mataka vinaka nikua. Oti keimami sa veidabe tiko, sa lako mai na ship, lai saumi na 800 na neimami accommodation. Siga Vakarauwai vata sa oti, sa vuki mai vei au na marama na Radini qase levu, sa kaya o koya vei au, au na teitei, keirau na teitei vakamatavuvale vua na nomudou accommodation. 1000 na mataka vinaka nikua. Au laveta na Kalou ena mataka vinaka nikua, kaya, Turaga, kemuni dau rogoca na masu, kemuni raica tu na ka lalai keimami dau yalodina tu kina, sega beka ni taucoko. Ia na mataka vinaka nikua, au bolea na bula na mataka vinaka nikua, keitou qai odi na macawa sa oti. Sa tuba na zone. E mai na mataka vinaka nikua, sa 84. Na mataka vinaka nikua, e qai wini na macawa, siga vica ga sa oti, sa 100 vakacaca. E mai na mataka vinaka nikua, au laveta tiko ga kina na Kalou ena mataka vinaka nikua, ena Kalou yalodina. Ena mataka vinaka ni dai. Au bolea na bula na mataka vinaka nikua. Daru qaravi koya vakayalo ka vakaidina na mataka vinaka nikua. Daru dina vua na ka keda, ka lalai kedaru qarava tiko na mataka vinaka nikua. Na Kalou o koya e raica tiko. Vakalesuya tale vua na Kalou na dredre, na lagilagi, na rokovi, na tokai, na nona tiko na mataka vinaka nikua. Hallelujah. Give a hand clap to the Lord this wonderful morning. Amen. Luke 1:36. What is impossible with man is possible with this God. Amen. Mai Vunidawa sara CWM. Hallelujah. Se bera ni receive na nona confirmation ni registered nurse, sa saumi tu a registered nurse. Hallelujah. O talatala qase, Vunidawa, Suva, Black Rock, Black Rock ga Isireli. Hallelujah. Who can do that? Iko dabe tiko na matanitu, you believe? You believe that this God can do? You believe, you trust that this God can work miracles ways in your life? Hallelujah. Because the Bible says in Proverbs 21:1, the heart of the king is like a stream of water in the hand of the Lord. Hallelujah. He directs it wherever he pleases, wherever he wills. Hallelujah. If he has done that to Ratini Tautalatasi, hallelujah, then I'm pretty sure he can do that for anyone who's trusting and believing in him this wonderful morning. Give a hand to the Lord this wonderful morning as I invite our third and final testimony this wonderful morning, Senior Pastor Lino Vueti. He hails from Nukubalavu, Savusavu, and is married to Radini Talatala Qase Mereoni Vueti. The Lord has blessed him with one child, and he works as a full-time missionary, looking after the Serua East Zone, overseeing Galoa Zone, and Namosi Vanua Zone. Give a hand clap to the Lord this wonderful morning. Cakacaka 20, 24. Kaya na iVolatabu, sa sega ni lomana na bula me ka talei vei au, ka meu vakautia ga na itavi kei na cakacaka, kei na vakadewataki tiko na itukutuku vinaka ni loloma ni Kalou. Siga levu nikua au vakananuma na Turaga na nona vinakati na noqu bula, na nona mai duri na ka vou, mai vakatusa ga na nona vinaka. Na nona talei ki na noqu bula, vakatalega kina noqu matavuvale. Vagolei tale tu ga na vakavinavinaka na buli qase levu, Radini qase levu, na nodratou bula na gone. Opportunity e soli tu mo mai tukuni Jisu ena siga vinaka nikua. Au sa qai kele tu ga mai na mataka nikua, au a takoso i Merika na siga nanoa. Voravora sa tiko na wasawasa. Na bogi, na bogi keitou tiko mai Raviravi, e laurai tiko na wasawasa mai Raviravi. Vica na yalo keitou kidava vata tiko na bogi, vola tiko na bogi levu. Sa qai caka na moce. Au sa qai kaya vei talatala, tiko na talevoni, ke vakalako mai na message, ke dua na roster lako mai, na kofu ni mataka, na kofu ni mataka. Kerekere ga ke vakadewataka mai vei au. Bogi keitou moce, mataka lailai nikua, caka na masumasu, vaka na kaloko lako na masumasu, oti na masumasu. Wili sara tiko na iVolatabu, wili iVolatabu tiko. Na vale ni talatala qase Joni Cagilaba, wili moce kina. Vakavinavinaka vakalevu na Turaga, na gauna sa wili iVolatabu tiko kina sa lako yani e dua na italatala, talatala tiko mai Raviravi. Lako na koya tu na koya talatala qase. Ni iko na vakaitavi tiko na tukuni yalo i Akufo. Au sa qai kaya vua, raica, bera niu lako, tou sikopa mada yani e vica na vale. Tou sa ra toso tu mai dua na gauna, ena vuku ni veivakalotutaki, ka ra sa mai tu vakadua baleta na loma ni koro, tu eso na vakatatao, tu na vakalatilati. Ka ra sa mai tu vakadua, sega tale ni ra toso tale dua na isoqosoqo lotu. Ra tu ga i vale, ra sa vakarorogo retio tu ga, ra vakarorogo tu ga mai na Facebook. Mataka lailai a se rauta tiko na mama ni 6 sa curuma na nodra vale. Sa qai taroga, vei na nau qo, nau qo, vica na nau qo era cakacaka tiko ina Bega Lagoon, era na cakacaka tiko na yakavi. Au sa vakavinavinaka ni na cakacaka ni yakavi, baleta ni bera niu biubiu mai, au sa lai sikovi ira rawa. Lako yani, vica na marama, dua na marama e tiko i kea, e vaka dua nona, e vaka ni marama qo na gauna e toso kina, e dua dreta tale mai levu na marama, toso tale tu ga mai liu. Koya sara ga na marama au qai sikovi koya nikua. Sa mani lako yani, au tarogi koya na vanua leqa, na vanua sa talo o koya, tukuna o koya, wasea mai o koya vei au na ka e lako curumi. Au sa lotu, au sega ni mistaka vakadua na program. Au tu tu ga, au lotu ga i vale, koya e vata kei na ratou na luvequ. Au sa qai kaya vua, raica, o iko vata kei iratou kece na marama dou mai lotu tiko i ke, dou mai sota tiko i ke. Qai global conference qo keitou na lako i Suva. Au kaya, talatala qase, vinaka vakalevu, keitou na lako kece. Kaya ga mai na ka e vinakati keitou na teitei yani kina. Emeni. Au vakavinavinakataka na Turaga na siga nikua baleta noqu lako nanoa, yakavi sara ga au sa kaya vei Radini, raica, mo sa takoso i Beqa, baleta ni vavarau tiko na lako i Brisbane, mo takoso rawa i Beqa. Raica ni macawa qori lako vakarua se lako vakatolu, raici iratou i Beqa. Emeni. Au vakavinavinakataka na Turaga nanoa mai duri. Au kila ni so mai na ivodovodo ni takoso lako i Raviravi. Sa mai duri tu i kea. Matai ni basi lako mai keirau mai duri sara tu mai dua na qase lotu tu mai Libya. E zone tale tu ga i Galoa. Oti a kele sara mai na basi, Taunovo. Gauna sa vodo kina o koya, au sa mani via vodo. Oti a yaloqu, me yaloqu sara. Au kua ni vodo, au vakabauta e dua na lori lako tiko mai qo ena vakarautaka na Kalou. Baleta niu calculate-taka tiko na ilavo tu vei au me noqu vodovodo tale ga ni takoso. Au sega ni kaya vei iratou me ratou sauma mai. O yau na sauma na noqu vodovodo. Au kaya vei iratou, dou vakarautaka ga, solita mai na yalo me tou mai dabe, baleta bogi nikua tou na sota yani i Raviravi. Emeni. Au duri ga, lako mai dua na private rental. Kele, dua na talatala qase vata kei na watina o Radini. Au vodo, dabe tiko na nomu talatala qase Bole. Au vakavinavinakataka na Kalou ni position-taka ga na motoka ya me kauti au ga mai kea i Pearl. Baleta ni sa vavarau tiko biubiu na waqa na 4 na kaloko na yakavi nanoa. Emeni, baleta na waqa ni hotel. Ena sega ni tarova, au sega ni veiqiriyaki tale i kea. Baleta sa tukuni mai me qai voleka na 4 mo sa wawa tiko na i Pearl. Emeni. Au vakavinavinakataka na Turaga, position-taka mai na motoka ya, talatala qase kele, dua na ka nona smile mo talatala qase sa raici au. Kele au sa vodo, gauna vodo kina, au sauma kina. Koya na talatala qase qo, au noqu vakavinavinaka, mo appreciate-taka na nodra vakavodoki au mai. O mai vuki ga mai muri, o solia mai vei au dua na 40 dola. Sega ni dua e kila, noqu calculate-taka tiko na vodovodo. Mai kea meu takoso i ra. 40 dola noqu vodovodo ni lako yani. Au lako yani, au sa yaco yani kea. Ni vuru soli ni vodovodo, sa watu mai kea o ratou na lewe ni lotu, ratou kaya, sa saumi oti na vodovodo ni lako mai kei na vodovodo ni lesu tale. Kalou veivakaroti keda. Na nomu, ni tiko vei iko na nomu cakava, ka tiko na iVolatabu nikua, sa sega ni nomu noqu bula me ka talei vei au. My life is secondary. Ni tou matavuvale ka kece sa naba rua. Naba dua ga ka ni Kalou. Na luvequ lailai ke via tagi dua na ka, keitou sa lako mai tauni me vola uniform. Ke tagi na fish and chips, ke tagi dua koya me kana toa, au kaya vua, ke vo e qo, qai voli dua na kemu. Voli na qo. Au vinakata na Turaga ena siga vinaka nikua. Na ka au a sega tu ni raica tu ni na kabita mai na noqu bula. Na ka au a sega tu ni raica tu ni dua na gauna ni yaco vei au. Au vinakata na buli qase levu, na veivakavulici, na veituberi, ra ni raica rawarawa na veiliutaki, na quality se na ka tu vei au, ra ni yaco ni nona cakacaka. Laveta rokovi kina na Kalou ena siga vinaka nikua. Na macawa sa oti keitou tiko i vale, iko kila kevaka na nomu livaliva, emeni, haleluya. Neitou livaliva, cash power, praise the Lord. Au sa lako mai mataka lailai, macawa sa oti, Siga Lotulevu. Au taubale mai tu me keitou ni masumasu, sa rogoca tiko na tatagi ni dau tagi tiko mai, sikila tiko mai, ya sa mai oti. Te, te, te. Sa rogo, sa tabaka sara ga na bita box. Tagi toka i keri, au na lako qo, na lesu mai. Oti na kofopo, na lesu yani vale, au na on tiko ga. Maradini sa vakaraici au, tara lako lai masu. Lai masu, lako sara mai a kofopo. Mai caka na vakaitavi, lako na vosa ni Kalou. Lesu yani vale vata kei dua na qase ni lotu. Keirau yaco yani vale, ko tiko sara, lai dua na bilo tiko, keirau veiwasei tiko. Loma ni veiwasei ya, sa ka mora dina vei au. Dua na marama e lako mai, qai rogoca o koya na tagi tiko ni nomu. Koya qai kerea o koya na kadi tiko na naba ni livaliva. Lako o koya, sega ni dua e kila, but na mataka lailai au tabaka na. Au kaya, o, tou keirau na lako na lesu mai. Veivakarautaki na Kalou ni siga. Emeni. Kevaka ko dabe tiko ni ko lomatarotaro tiko. Ni ko focus ga na ka ni Kalou. O lomalagi na ka ni Kalou, na nomu leqa, na nomu dredre. Ko vakadua ni defocus mai na ka ni Kalou. Ni ko lako curuma tiko na leqa, ko cicivaka tiko na nomu leqa. Don't allow your problem to stop you do the things of God. But dua ka mani loma qo, no sota kina. Kina liga tiko. Na nomu toro kova na Kalou, na ka e cakava, noqu bula, noqu matavuvale. Kena ikarua ga, au vakavinavinakataka na Turaga, nodra veivakabauti na veiliutaki, ni sa tukuni mai me keirau lai veiqaravi ena rua tale na zone, overseer-taki o Namosi Vanua, ya na colo ki Namosi, emeni, Wainiyavu, vata kei Galo, Beqa, wili tale ga kina ko Beqa na ciwa na koro. Emeni. A challenge ni bula. Ia dua na vosa e biuta mai o qase levu na siga ni keirau sa raica tu kei turaga. Nothing is impossible with God. Okay, tell them. Tolu sara na. Emeni. Dabe na zone. Vata kei ratou na loa, caka na lolo. Ka qo sa rawa na lolo kei na masu. Baleta sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Ke sa tukuni me sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou, ia dua na ka me tou cakava. Ena sega ni tu ga cakacaka na Kalou. So we need to sacrifice. We need to do something. Then God will move. Every soul belongs to the Lord. Na ka kece tu qo kei na ka kece tu gadreva me yaco. Baleta ni sa vo tu ga qo vica na macawa me caka na global. Qai tukuni yani, kemudrau na meke vata kei ratou na loa, meke vata kei ratou na mosi vanua, wili tale ga kina na Serua East. Sega ni rawarawa, ia rawa. Dredre, ia rawa. Sega ni dua na ka sega ni rawa. O laveta o rokova na Kalou. Na ka e cakava. Na gauna mada ga qo, au vakatusa sara ga vei keda na vakarorogo tiko nikua. Keitou i Galo, ni yacova na drau. Ena global conference, sega ni dua na ka dredre. Au vakabauta mani vuni yaloqu, baleta au raica levu ni gagadre tu qo. Era sa wanaka tu ga, caka na vuli meke, caka i ke, caka i ke. Vica na macawa qo, ena duri na Galo, na dua mai na basi, ena tiko na koronivuli, ena cava, ena 100 tale ga na duri na stage. Keitou sega ni odi na matai ni odi, keitou na odi na karua ni odi. Na Kalou ena cakava. Baleta na vosa ya, nothing is impossible. Ni lutu tiko mai na gusuna veiliutaki, sega ni lutu wale tu ga. Baleta na cava? Ni vosa tu e dua, na ka e promisetaka, na ka e vakatusa, ena yaco, baleta au sa vakadinadinataka. Because I take it very seriously. I take it of it and I run it. Emeni. Au vakavinavinakataka na Turaga ena yakavi nikua. Na mosi vanua, tu na accommodation, tu qo, tu qo. Ia na Kalou ena cakava na ka kece ya. Sa tekivu cakava tiko na Kalou. Keitou dabe na bogi vata kei rau e Raviravi. Kaya ratou na italatala, talatala qase, kaya ga mai na cava sa vo, kaya ga mai na cava sa vo. Emeni. Tekivu dabe tiko nikua, levu tiko na ka sa vo, kaya ga vua na Kalou na ka sa vo. Emeni. O laveta o rokova na Kalou. Na nomu ivakaraitaki kina tiko ga na cakacaka ni Kalou e solia. Levu na noda toro vakamamada. Emeni. Levu na noda vakawalena tu ga. Au vakavinavinakataka na Kalou na cakacaka ni Kalou ya. E kauti au ena veiyasai vuravura. Kauti au i Isireli, kauti au i Toga, kauti au i Vanuatu, Kau tiko na yasana 14 qo i Viti. Au vakasamataka ni sa lako mai tukutuku me keitou mai lewe rua ni talatala qase rau lako i Brisbane. Au vakavinavinakataka na Kalou na siga ya, baleta ni vuvu au kei na lai caka na visa, me lai lodge taki na visa. E vuke tu vei au ya, baleta ni sega ni dau caka tu vei au. Se bera vakadua, a tukuni lai sota i ke. Au sa cakacakataki au mai kea. Noqu ituru yani vaqo sa duri tu na tamata ni Kalou Qase Levu, Radini Qase Levu. Au vakavinavinakataka na nodrau bula, nodrau kauwaitaka tu me tiko vata kei keimami ena dua na ka e caka. Baleta na nodrau tu vakabibi, baleta drau osooso. Siga keitou duri tu Qase Levu, na veitura, pasi na tamata, pasi mai. Na kena lai lodge taki na visa. Oti ya sa kau tu mai na qo na ka mo cakava. Au vakatarogi koya tiko, cakava vakacava qo, cakava vakacava qo. Baleta ni sa qai vakadua. Emeni. Au vakavinavinakataka turaga qo, tiko qori. Qai curu na rumu ya, baleta nomu fingerprint na lai caka mai kina. Ni sa curu yani na rumu ya, dua na marama lailai tiko kina. Qai curu ya, your hand. Au sa kila hand cava. Both hand or first hand. Ni vuvu au. Kabi mai. Matai na noqu kabi vaqo, ni tiko vaqo vakadua na iloilo. Vakabira kina. O yau taka tu, voleka ni ruarua na kena ligamu vaqo. Turaga na noqu ni wane. E vu tu vei au. Niu qai mai tu qo. Emeni. Au vakasamataka. Lako vica ni talatala qase Australia. Na vakayacori tiko na boot camp. Gauna ya, dua na yabaki ciwa na vula. I was going through discipline. Emeni. Dua na yabaki ciwa na vula. Au tu mai Nukubalavu, na koro. Au sa raica tiko na vakayabaci tiko na talatala qase na koro, momo. Qai vakaraitaka tiko qo, tiko Australia. O vica tou, vica tou na mission tou a lako. Mai yaloqu, Turaga, ke dua tale na boot camp caka Australia, au na sega ni mistake, au na lako. Io, sega ni kila, dua tale dua na boot camp. Sa vakarau takoso, ni lotu levu ga mai qo. Sa na takoso, sa na takoso. Kalou e cakava tu. Sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Au sega ni raica tu ya. Ia na Kalou e cakava na ka kece ga. Ke o dabe tiko nikua lomatarotaro, dabe tiko nikua lomamarau tiko, au via kaya vei iko, continue. Focus on God. Ni rau bula vakamatavuvale, baleta ga na veivakavuvuli lako mai vei ira na veiliutaki. We take it very seriously to focus on the things of God. Na yalo i keirau, matai keirau, na ka kece me lako ga na ka ni Kalou vakauasivi na yalo me lesu vua na Turaga. Ni mai vaka tu qo na veiqaravi, kidavaki tiko ni tolu tiko na zone, keirau raica. E caka tu vakacava ya, au se gone sara. Ia kaya na iVolatabu, sega ena kaukauwa, sega ena qaqa, ena yaloqu ga sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Kua ni lomamarua, baleta ni dua na ka lako mai vei ira na veiliutaki, e lako tiko mai vua na Kalou ena siga vinaka nikua. Vakalesu tiko mai na Kalou, lagilagi na cecere, na lako tiko mai, siga vinaka nikua. Soso vaka vua na Kalou ena siga nikua. Same 125. Sa kalougata na tamata sa vakararavi Jiova. Haleluya. Ena vaka na ulunivanua Saioni, sega ni yavalati rawa, o koya ena tudei tu ga. Me vaka e voliti Jerusalemi na veiulunivanua, sa voliti ira vaka kina na nona tamata ko Jiova mai na gauna oqo me yacova na gauna kece ga. Vakasosotaka sara na Kalou. Sa toso sara na gauna oqo me kidavaka tu na bula i Qase Levu. Vakasosotaka mada na nona bula. Ni rawa ni kidavaka Qase Levu, keimami sa kidavaka tu na nomuni bula. Ni bulabula vinaka, ni rairai vinaka. Keimami sa tu vakarau me keimami ciqoma votovoto vinaka mai lomalagi ena mataka ni siga nikua. Kidavaka tale tu ga ira vakarairai tu mai na Facebook. All our viewers this morning via Facebook live stream, we would also like to welcome you in the mightiest and the glorious name of Jesus Christ this morning. Matasere, dua mada ga vei keda na sere, au sureti keda tu cake, meda vakavinavinaka vua na Kalou. Hallelujah, ni siga vinaka. Let us praise Him. Masu. Can we sing it one more time? The last time. Sing it together.